eki kiagera nachichaga iga rero nacha komanyia abageni bane bonsi pi county ya Kisii bari bakoracha ase ofisi yane bacha gokorera konyora bokonyi bonde bwensi bono nakong'u moche ekiagera mogaso abamure bacha abande bari bakwabusa ecounty ekiagera chibi chanchire ororo nomong'ina omonominated MC ore kobanga Gaudensia chibi chanchire ororo bari kobangira mwalimu hoteli chi communication bari gotwara online ase Kings and Queens ya timu Simba na berikire Kings and Queens rero chi communication nkororekana chire tominyoke bwango tosali office eyo toiraneri guchibese cheito rero taririro liritang'ani office yane gwatwa office yate tulitang'ani egari yane yatetwe ekero nari gotindeka staff yane abamuramba achete barenge no MC enyororo bagacha gosaria matangane bakabuna ebirogo ekero nari kwena na chi wheelchair South Mugirango abamuramba achete bagachaka kuminyokia ebirema rero bachire babunire office yane bono omonto naro utagete nanya korera abantu barore ng'a crying baby inche nacha kobatebi naki office yane boniga yabuniru tosari chibese korware are ochokonyora obokonyi ekiagera office eri nkorasika torasi nini mpaka rituko togocha konyora siebe buya ekiagera igo babuna orobago babuna omerangu basarikere egento bono mpaka twebange tumanye gocha kogendera kobara services nje donyango kwana segite yong'obete yaya ekiagere emechanda abantu baito bagwetera obetoteba mariogo tayo nyagitari chipara gochire chimbe mache tayo stima tayo mpaka nkurera abantu baminte ebintebi ekene kia mang'ana okay numweka abagusi mondigerereti mobwata mariogo ase chi level 2 mobwata mariogo ase chi level 3 mobwata mariogo ase chi level 4 amariogo nare KTRH igo nkire ng'ati nkwana abang'ina barietandire kogokwana omonto obuganko morwani ore abantu baminto bakise county egena iga donya kobarwanirira igoro gati inse gati igoro botuko na mogaso nechinga kichionse naende toise korigereri buya ase chibichechi nechinkwana abantu bari gokwana omanyete nabo korigereria omonto otebe oyo no Omosomali oyo no Omopokoti oyo no Omogere oyo no Omosongo abana bari batomugari bacha gwata ofisi yane enusu igo yarenge koru emenu ya isiko ekiagara no ene style bari gokwana accent bakemba amanyu ebakwabusa county abande bakoni chianga gari bosongo ntobwata marieta abo ntobwata mpaka chinamba chiabo chiesimi ekitali ng'ane egento kere esiri nonye ninyunya motagete chi video echi nchibwate gaiga sesimi yane amasi abana abaiga abande na describe abapokoti nini na nini kere egente kere gaiga echi ne chisegi chia kawaida echi chikorete ki ondeta yotamanye tichisegi chigendererete bosongo that is part of it amagoso kabakora nogochugosali ofisi ya serikali abang'ina no bagocha banyora services koru ali nonga chete chi wheelchair nonga cheta marangeti chiange chigaba kondoka marogoto ebinto biri byonsi nongo sangereri nabeka twarusi korworora amasi chichumbi riri abantu babwato muchando twakora kitwaba abana mbali mbata chintakana nkorageri ali nonko gachendagera baireru every after 2 weeks chianga chia baby koroto nebinto bagotumia se chinyomba for example ekero omonto abwate allegations omonto okorire egento chikoti na chichigire Kenya omonto akogenda osoa kende kiabeire kebe tari gocha gwata obisi naende obisi yane yabeire gegwatu korumagega mpaka amatangane gagosariwa ebinto ebiga byonsi pekero byarenge gokorekana esababu y'ebinto ebi gokorekana nereri South Mugirango ebirema mbia minyoki naro nechibese chebetu mbora ne function eri nabwate igoro yaringi successful eri etesimbe ebianda no ene ereta ko host 28 members of parliament where inje ninje beka ngomoro kinga nkio